Yes, comrades. Good morning. Mwazuka bwanji, muli bwanji. Comrades, lero ndingoyamba hapo ndi a very different story. Kapena different information away from what I do most of the times. Uh, weekend iyi. I've been working tirelessly ndanzatu ma diplomats kuno ku Malawi. Anthu omwe amayimira maboma wawo kuno ku Malawi. They sent me what they found mumasite mwathu Blantyre, Lilongwe, Zomba, Mzuzu komanso ndi maboma ena akuluakulu akuti azimayi amene muli ndi ana kapenanso muli ndi njira zina zace za umunthu mukumangotaya pena paliponse zimatewera, mmatenga zimatewera zija kuyika mu magalimoto anu ndikumangoponya pamene muona kuti pali maluwa kapena pali chire. So matawuni athuwa anthu amene wawo alendo amatha kuyenda ma shortcut koma kuona muli nyasi zambiri along the rivers komanso tinjira ta shortcut mukutayidwa zinthu zopanda pache mu capital city mwathu mu Lilongwe, ku Blantyre, ku Zomba, maderena khala ngati sali bwino kwenikweni. And this is a worrisome development kwa anzathu amayiko akunja omwe amaziwa ukhondo. Nde chonde mmasite umu azimayi amene muli ndi ana chonde nthawi nja campaign komanso azunguso nawo anthu amene abwera kunoko amafuna azikhala malo aziona zinthu zabwino tentionese khalidwe labwino zimene munenazo kaya zomwe zikutayidwa zosayenerazo azimayi ndi ana omwe akhanda amene muli ana akhanda maka azimayi amasiku ano kuti muli ndi magalimoto akuti mangotenga zinthu zija kumangoponya pena paliponse you drive off. Ndi azungu ena sizinasangalase ya ndiye bwanji makhalidwe amene azimayi muchepesi kukhala munthu mzimayi wena kukhala wa ukhondo suti kapena basi because you are married to a rich man sufuna iweyo kugula kuchapa matewera inde ndi bwino koma kale uve umachepa chikuti kunali matewera kwa panopa ukangati uve kuchuluka kwambiri. It's true even kunoko eneye kunzimba kunoko ndimaona zimene zizi malo ena yake upite pena pake kuna malo awawa pali bwino koma una kuti wina yake watayapo zimatewera za mwana zima disposable even ma pads ma used pads amatayidwa malo osayenera bwino which is not very good. So azimayi chonde masite umumu azibambo make sure kuti azimayi amene tikubereka nawo anawa akumasamala zithuvira mwana lija kumalitaya malo oyenerera. Maybe ndi bwino kupanga kukumba kupeza kachimbuzi pena pake kumbani chimbuzi kapena pitani mukafune komwe kuli chimbuzi chokumba mukaponye zimeja so kuziotcha sizimapya. So auti ku bypass road ziliko zambirimbiri then pa interchange pa interchange iso paja pena pake akuti pautayidwanso kwambiri mapad zimene zozo zimatewera. When you go to capital city to Capitol Hill kuchoka ku area 18 kapena kuchoka ku area 10 zinthu zimene zizi zikumapezeka kwambiri ma 49 mu 25 area 10 area 11 makamaka places around Capital Hotel kuli madera ena kuti kupoyidwa zinthu zina zosakhala bwino ayi komwe kuli stage yakamuzi kuja chimozimozi azimayi mukutayako kwambiri zinthu zopusa zonyasa makamaka amene ali ndi magalimoto kapenanso ena mmatuma azibambo kuyika zimene ja mmasaka kapena mchiplastic paper anyamata aja anjinga aja amatenga kumangoziponya pena paliponse nde kuponya kumene kuponyedwako kukumaponyedwa ndi cholinga chokuti mobisa. So these diplomats, they're complaining about that. Please, Comrade Luara, Mr. Luara, can you sensitize the people in capital city makamaka kuti azitaya zinthu moyenerera komanso azathu asite ngati kuli azathu a public health chonde department imene sensitize the people kuti azitaya zinyalala zimene zizi madera oyenerera osati kumataya kutchire kapena munjira za shortcut kapena uli mgalimoto basi kungochiponya auti even mu highway mwathu akumaziponya zimene zija which is not good. Komanso anzathu osesa munsewu mukapasa ntchito yayikulu kwambiri makamaka mukamataya zimene zija munsewu mkati mwa town chifukwa mukaponya kuti mmangopita ndi galimoto mathawa. So ngati mufuna kuti mwana wanu kapena akhale wanzeru mwana wanu wakhandayo choyamba iniyo mukhale anthu okonda kumapanga zinthu zoyenerera matewera a mwana sitibangoyika pena paliponse yayi
mwana matewera ache chimakhala chinsisi thuvi la mwana sitimangotaya pena paliponse. Muzaona kuti anthu ena thuvi lija azatenga kukakupangirani mankhwala inunso kulemera kwanu konse kuthawa. So anthu amene amagwiritsa ntchito zimenezi ndi anthu olemera mu capital city umomo. So this is the message that I can share with you Malawians. Kuyambira leroli amene uthenga wangawo chonde utumizeni azimayi amene mwayamba kumene kubereka anakubala chonde samalani thuvi mu capital city umomo. Anzathu alendo azungu obwera kuzacheza ku Malawi kuno zimene zizi akudandwa nazo chifukwa zachilendo kumaiko kwawo kumene amachokera sizimapangika. Inu muli ndi chuma bwinobwino cholephera kumba kachimbuzi nkachani kolo kungozikumbira zinthu zimene japena pache asazione. Chandi kuziya lusaka kumene koko kuzipatala konseko akuti around the hospitals chimozimozi kumangotayidwa zinthu zina zomwe siziyena kuti zikhale poyera. So comrades Malawians, dziko labwino limayamba ndi ukhondo ndi azimayi athu chonde even azibambo tendithandizane chonde nthawi zina mwinaso azibambo mumanyamula zimene zija ndinunso azibambo kumakataya madera ena omwe siwo yenera kuti zimene zitayidwe. So awa ndi alendo amene akutiuza zimene zizi kuli kwa ife ya Malawi kuti titengepo action. Iwo kumaiko akwawo zimene sizimachitika koma zimene zizakhazi kuchitika kwambiri area 10 area 43 area 44 even komwe ku State House uko kuli madera ena kuti sali bwinobwino. Of course ku State House nakonso ku ya Malawi kumanyumba tione bwinobwino kuti zinyasi zimene zizi zomwe zimapangika kwa azimayi kwa ana tione malo enene okataya zimene zizi. Otherwise alendo akumadandaula kwambiri kuti ayi capital city alilongwe it's a beautiful city lile koma zochitika just like in Blantyre and other cities. Anzathu akudandaula chonde tione njira yomatera zinthu zinyasi thuvi la ana kapena zoyipa zomwe zimakhala kwa azimayi kapena kwa ana chonde tisamale town yathu. Zikomo kwambiri.